Fakatapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua Tamai. Fakatapu ki he fakatapu ki he fahu. ʻI he uitou kae ʻumaʻā e fānau, kae ʻumaʻā e motuʻa. ʻI he ongo fāmili mo e kaungā maheni, mo e fāmili kotoa pē ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo e Saione mo e pongipongi. Kae ʻatā muʻa mo e ʻOtua ke fai haʻatau fāmili. Ka mou kole fakamolemole atu pē, ko e ngaahi, ko e fāmili ko ē pongipongi fai pē he 6, ke toe mavahe pē mei ai, mo hoko e laʻā, ʻikai ke toe ʻaonga e fakafāmili, ko e ʻoku ʻikai ke tau toe tatali, mou kole fakamolemole atu pē, ka ʻikai ke maʻu ke toe fai ha tatali, ko e fakafāmili e pongipongi, tonu pē ke fai pē he 6, ko e toe mavahe mei ai, ko e fai ai fakahā atu, kole fakamolemole atu pē, ko e moutolu fāmili. Ke ʻosi pē la pē ʻetau himi, ʻetau hiva ai, ʻosi pē ke fai e lotu, hili pē meʻa ka fai e lotu ʻa e ʻEiki, ko e teu kelesi. Ko ʻetau toki hivehiva ai pē, mo talitali mai fatongia hoko. Tau hiva, ʻi he 614 ʻo e himi. Ko e mita 268. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ngalo hifo ki ai e ngaahi angahia, ʻe kūfiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. 114 ʻo e himi, ko e mita 268. Tau kamata hiva mo e lotu fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, ʻe kūfiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, ʻe ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū ko homau fufuluʻanga, ʻo langaʻekina ko e maʻananga ia, ʻe ʻataʻataʻaʻia ki māmani kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko homau fufuluʻanga. Ke u hopo ʻi he tui ki he moana ko eni, ko e mālōlōʻanga mo e ʻamanaki lelei, mo e fiefiaʻanga ʻoku ou ʻilo ʻi heni. Te u hopo ʻi he tui ki he moana ko eni, ko e mālōlōʻanga. Ke mole ʻiate au ʻeku ngaahi tokoni, kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Kapau ʻe ngalo hifo, ʻi he ngaahi peau lahi, ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻoku pou he taula ni hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai fakaʻevangalia ʻa e ʻAfiona. Tuʻi koe ʻo langi, ko e maama ʻoku mau ʻi ai. Ko e māʻoniʻoni, ko e Hau Taʻeliua ʻa e ʻAfiona. Talamai ko ho huafa ko Sihova Sāpaoti, ʻoku ʻikai ha toe huafa ʻe toe ala fakatatau ai e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻĀlifa pea mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga pea mo e ngataʻanga ʻa e ʻAfiona. Talamai ko e ʻOtua taʻetupu ʻa hoʻo ʻAfio. Naʻe talu teʻeki ai ke fokotuʻu ʻa e langi pea mo e maama ʻoku mau ʻi ai, talamai fuoloa pē ʻafio ai ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke ʻafio mei muʻa, ʻoku ke ʻi ai, talamai te ke ʻi ai pē ʻo aʻu ki he paʻanganga ʻo e taimi. Ko e ʻOtua ʻofa ʻa e ʻAfiona. Talamai ʻoku ʻufiʻufi ʻa māmani ʻi he ʻofa pea mo e ngeia ʻo e ʻAfiona. Talamai, fakatātā hoʻo ʻofa ki he moana ʻoku loloto. Tatau hoʻo ʻofa pea mo e mamaʻo ʻo māmani ki he langi. Pea kapau te mau fua ʻa hono mamaʻo, ʻikai ʻaupito te mau lava ke mau aʻusia ko hai te ne aʻu ki he ngataʻanga ʻo e ngaahi langi. Talamai ʻoku pehē ʻa e lahi e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia ai ke mau hanga atu he pongipongi ko eni, fai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ki hoʻo ʻAfio. Ko ia ko e fuʻu ʻofa ko ia kuo ke fai. Tauhi mai ʻemau fononga mei he ʻuliʻuli ʻo e pō ka mau aʻusia e pongipongi foʻou ko eni. Ko eni pē ʻa e fatongia ʻoku taau mo kimautolu ke mau fakahoko atu ko e fakafetaʻi. Ko e ʻoatu pē ʻa e fua ʻo homau loungutu ʻaki e fakafetaʻi pea mo e fakamālō, tuʻunga e ʻofa taʻelauhia ʻa e ʻAfiona. Hopo hake hono laʻā ʻo e pongipongi ko eni, lave māfana mai hono huelo kiate kimautolu. Ka mau ongoʻi fiefia homau loto. Mahino kiate kimautolu ʻemau tōnounou mo ʻemau vaivai. Naʻe ʻi ai lahi e fili pea mo e faingataʻa naʻe tuku ke lamasi ʻemau moʻui he ʻuliʻuli ʻo e pō na. Kae fakafetaʻi naʻe ʻikai tulemohe e fofonga ʻo hoʻo ʻAfio, ka naʻe fai homau tauhia, ʻe mau kau ai he pongipongi fakakoloa ko eni. Mau ʻunuʻunu mai ai ʻa e fāmili, ʻa e ʻulumotuʻa, ʻa e fahu, ʻEiki, uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau pea mo e fāmili hono kotoa ʻi he pongipongi ko eni. Mau kau fakataha ʻi he hiki atu ʻa e feilaulau fakafetaʻi fakaʻosi ʻa e fāmili pea mo e kaunanga ʻofeina ko eni. ʻOku hoko ki ai e ui ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakatahataha mai ai ke fai ʻemau tatau fakaʻosi mo ia, kae fakahekeheka ʻene folau he ʻaho ko eni. Ko eni pē ʻa e houa fakaʻosi ʻoku mau mātā ai ʻa hono sino fakamatelie, kae fakahoko ʻene fononga ke fai atu ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi hoʻo ʻofa ʻe ʻOtua ʻoku ʻikai tuku ke tuku ʻa e fili ke ne vaetuʻua ʻemau moʻui. ʻOku ʻikai te ke tuku ʻa e faingataʻa ke siva ai ʻemau ʻamanaki he pongipongi ko eni. Ka kuo mau fakatahataha lelei mai, funga e fai ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau femātaaki fakahoko ʻemau tatau fakaʻosi pea mo e kaunanga ko eni. Fiefia ai homau loto ke mau hanga atu kiate koe, ʻo kole fakamolemole atu ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko homau vaivai. Tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu he fuʻu ʻofa ko ē ʻoku tala mai ʻoku ne ʻufiʻufi ʻa māmani kotoa pē. Ko ia ʻe ʻOtua, mau fakafetaʻi pē mo fakamālō ki hoʻo ʻAfio, tekaki atu ʻemau moʻui vaivai. ʻI fai homau tākiekina, ʻo ʻatā ai pea mo ʻemau fakamālō, ko ia ko e ngaahi lotu naʻa mau fai he ngaahi ʻaho kuo ne maliu atu, koeʻuhinga ko e fakalaolao e fonongaʻanga pea mo e ʻaho ko eni. Mau mātā he ʻaho ko eni, mahino kiate kimautolu e toka mai ho finangalo, ʻo tali e ngaahi lotu naʻa mau fai. Ko ia ʻoku mau hanga atu ai he pongipongi ko eni fakataha pea mo e fāmili ʻo fakafetaʻi pē ki hoʻo ʻAfio. ʻOku langimālie e ʻaho, ka ʻoku ongoʻi heʻemau moʻui ʻoku tonu, hangē kuo tonu ʻa e fua fatongia kuo fai ʻa hono fuesia mai e ngaahi ʻaho kuo ne situʻa. Ka ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e teuteu ia e kaunanga ko eni. Hangē ko ʻene potu folofola, ʻoku mau mātā ko homau tauhi pē ʻa e ʻAfiona. Moʻoni, moʻoni. Kapau te mau toe nofo ke fai homau tauhi ʻi ha toe taha kehe, ko e movete atu ʻa e fonongaʻanga, ʻikai ha maau ʻe taha. Ka ko ʻemau fakamoʻoni he pongipongi ko eni, ʻa e tauhi lelei ko hoʻo ʻAfio pē. Ko ia ai ʻoku mau ikuna ai e fonongaʻanga pea mau aʻusia ai e fakaʻosiʻosi ʻo e feohi ʻoku mau fai pea mo e kaunanga ko eni. Mau fakafetaʻi atu ai ki hoʻo ʻAfio he tali lotu kuo ke fai. Tuku pē muʻa ke mau fakafetaʻi pē kiate koe, tala atu homau vaivai ki he ʻAfiona. Tuku atu pea mo ʻemau vaʻe hala fononga. Fai pē mei langi na homau tākiekina he toenga ʻemau fononga. Ko siʻi Pēsitē ʻe fononga atu ia ki hoʻo ʻAfio he ʻaho ko eni. Ko kimautolu ko ē te mau hoko atu e fononga ʻi taimi, mau kole pē ki he ʻAfiona ʻoua naʻa ke liʻaki kimautolu. Tuku ke mau falala kakato pē ki hoʻo ʻAfio, ko koe pē ʻoku ʻi ai e ngaahi lelei kotoa pē. Tuku atu mo ʻemau vaʻe hala fononga ke taki pē ʻe hoʻo ʻAfio. Ko e hifoʻanga e taʻu, fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni, ʻoku ʻikai ʻaupito te mau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko mai he ʻaho ʻapongipongi. Ka ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio fakamolemole ʻalā. Ko koe pē ʻoku ke taukei pea mo e vaha fononga. Ko koe pē ʻoku ke taukei pea mo e faingataʻa e fonongaʻanga. Taki ʻemau fononga ʻe ʻOtua, tuku ke mau fononga fiemālie ʻiate koe. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo hoko mai hoʻo ui kiate kimautolu, ʻoku mau ʻiate koe pē. Mau kole pē ki hoʻo ʻAfio ke ngaohi ange ʻemau ngaahi moʻui, ke mau nofo maʻu pē ʻi he ʻAfiona. Ngaahi ʻaho faingataʻa, lahi ʻa hono fili, lahi ʻa hono ngaahi ʻahiʻahi. Mau kole atu ʻe ʻOtua, ʻafio mai ki he fāmili he ʻaho ko eni. Hifo pē ho Laumālie, hifo pē ho kelesi. Tolo mai hoʻo maama, fakamaama kimautolu. Mau ʻilo ʻoku ʻikai ha toe leleiʻanga pea mo e ikunaʻanga e fonongaʻanga ko eni, ka ko e nofo atu pē kiate koe ʻe ʻOtua. Pau te mau tali ʻa e ʻAfiona, pea mau moʻui ʻaki ʻa e ʻAfiona. Pea mau fai ai ʻemau ngāue mo ʻemau fononga. Tala mai, ʻikai te mau hē he hala fononga ʻoku mau fononga ai. Ko ia ʻe ʻOtua, ʻoku mau hanga atu he pongipongi ko eni mo e fakafetaʻi lahi kiate koe. Ko ia ko e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻoku mau hanga ki ai he ʻaho ko eni. Siʻi kau faifekau, ʻamanaki ke nau fuesia fatongia mamafa ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni. Mau kole ai mo ha mālohi. Kau ai pē ʻa e ʻAfiona pea ʻoku taau ke mau fakamālō ai kiate koe. ʻAfio mai ʻo fai tāpuekina ange ʻa e uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea ʻe ʻOtua. Tuku ke nau falala pē kiate koe, ka nau maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. Pehē ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fahu, Pehē ki he ongo fāmili, siʻi ngaahi fāmili hono kotoa pē mei ʻotu muli, kae ʻumaʻā siʻi fakatonga, muna mai honau loto ko ia ko e ʻaho ko eni. Tuku atu ke mau ʻinasi tatau ʻi hoʻo kelesi. Ke nau mātā pē ʻi he ʻea ʻa e ngaahi ʻata kotoa pē ʻe ʻoatu mei he fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ke mau maʻu ai pē ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu kiate koe, ʻo e kaunanga ʻe maʻu atu ʻa, mo e ngāue naʻe fai ʻi he fonongaʻanga ko eni. Mau falala pē ki he ʻAfiona, ko koe te ke ʻave ʻa e kaunanga ko eni ki hano nofoʻanga lelei. Kae tuku kimautolu ke mau fiemālie mo nofo atu pē ki he ʻAfiona. Mau hanga atu kiate koe ʻOtua, ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku toe ke aʻu ki ai e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, fakakakato fatongia pē ʻa e ʻAfiona. Fakamolemole ʻAlā, tali ʻa ʻemau lotu, pea ke ʻafio mai pē ko homau Tuʻi, ke mau kei nofo atu pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona, neongo ʻemau taʻetaau. ʻAfio mai ai pē koe, fai homau fakanonga mo homau fakafiemālie he fonongaʻanga. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke mau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke fai ʻa e ngaahi ʻaloʻofa, ʻafio he fāmili, mo mautolu hono kotoa pē, ʻo na hili ke fai atu ai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kuo fekau ʻe Sīsū, ʻo ʻa e fakatapu kuo ʻosi hono fai, kole ke u fakamalumalu pē muʻa he tala fakatapu kotoa e fonua mo lotu, pehē ki ʻapi ni, pea tā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi fakamālō ko eni mo ʻetau kiʻi fatongia ki he ʻaho ni. Fakamālō atu he lava ʻetau failotu. Ko e kiʻi fatongia ko eni ʻoku hoko atu, ko e kiʻi vahaʻa taimi ko eni ki he 8, ko e taimi ʻa e fāmili, ka ʻoku fakahoko mai kiate au, ko e 7 ʻe kamata ai ʻetau feʻiloaki. Kae fai pē ʻa e hivehiva. Ko e lele atu ko ē ʻa e taimi ko eni ka ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane kiʻi manatu melie ʻoku fiemaʻu ke tuʻu ʻo kiʻi lea, ʻatā pē mo ia. Ka te tau fakafuofua pē ki ha kiʻi miniti pē ʻe 2. Ka tau lele pē ʻetau polokalama. Ko ia pē ʻa e kiʻi fanongonongo, tuʻa ʻofa atu. For those who don't know me, ko hoku hingoa ko Iva Tamale. Taimi lahi au ʻakisite. I don't have a favorite memory with Mom, but what I'm gonna miss is having a best friend. For those who know me, kuo mou ʻosi ʻilo pē ko e taʻahine au ko Mā. Ko e faʻa lea, ko e faʻa pena ʻosi tuʻu e tafaʻaki. She was always there. She never let anyone talk about me. My mom, she did everything for me. Naʻa ku kei haʻu ʻi taʻovala ko e family time. I don't know if mou ʻosi ʻiloʻi, but I'm so lost. Never lost anyone so close to me. Me and my siblings think maybe God saved all his shots to take out Mom. ʻIkai ko, I'm not complaining 'cause I know she deserves to be in peace. But just wanna thank you guys for being here. Mahalo ʻoku ou fakataha, fakahā mai hono ʻofa ko e faʻē. I wish naʻe ʻi heni ke tau kai. Mo tau mai mai. Fia ʻalu ʻo na kai liʻaki. Thank you to everyone for being here. Sorry, I can't walk. Tangi eni. I just want to show you guys that I love and appreciate you guys. ʻOfa lahi atu kimoutolu. Mālō. Hallelujah. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e mana loto, ʻe langa hifo ki ai ʻeku ngaahi angaʻia. Pea ʻoku lea atu ʻufiʻufi ʻeku kumi kotoa pē. Ko e taimi eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Fakavavevave pē. Ko e 10 kuata ki he 8. Fiemaʻu ke tukuange ia ki he siasi ke fakahoko atu ʻetau polokalama ka tau tui ki he taimi. Ko ia pē, mālō. Lau pē he palōfisai. Hake mo atu, fakatulou atu, kae pehē atu e kiʻi pōpoaki ko eni. Ko e tuʻutuʻuni e fale ni, ko e toko 30 pē ʻoku ngofua ʻi fale ni. Kapau ʻe faingamālie, taimi feʻiloaki, fai kiʻi fakavahavaha ange e fale kiʻi sea kātaki. Ko e tuʻutuʻuni ʻa malaʻe, ko e toko 100 pē ʻoku ngofua ki ai he ʻaho ni. Pea ʻoku strict ʻaupito e council ʻi he toko 100 ko ia. Ko e fakamolemole atu, ko e fakahā atu pē ke mou lave, ko e ʻalu atu. sino ʻi Lehinga, ʻi Lehinga. Mālō, mālō ʻIva. Fakamolemole atu, kau kiʻi hao atu ē. Toe pē ta miniti ʻe 15, pea ʻoange leva ki he siasi ʻa e fatongia. Ko e ʻata kau mo ke feʻiloaki, ke ʻatā pē. Ko ia pē, mālō. kole atu, fakatū atu, ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e taimi ko eni te tau tuku leva ki he siasi, ke nau hoko atu e fatongia. Ko ia ka ne lava pē ʻa e feʻiloaki ʻa e fānau mo e uitou, ʻe lava atu leva e kau tangataʻeiki faifekau ʻo feʻiloaki kae nau hoko atu leva ʻetau polokalama. Ko ia pē, mālō. Pita mo Kahoa. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Pea hili hoku kili ki hono ʻauʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mātā kia ʻEloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau feohi fakaʻosi pea mo ʻene kaunanga, fāmili, pea mo e maheni, mo e siasi, pongipongi ko eni, ko e 38 e himi, 38. ʻOku fuonounou ʻetau moʻui, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. ʻOku fuonounou ʻa ʻetau moʻui, pea fonu ia foki ʻi he ʻahiʻahi. ʻo Sinoni, ʻe ʻalu mei ai, ʻe ʻalu leva ai leva ʻa e laumālie. ʻE ʻalu ʻo lelei ʻa e angatonu, kae ʻalu ki he kovi ʻa e angahala. Veesi fakaʻosi, ke tau manavahē ki hotau ʻOtua, pea ke tau teuteu atu ki heʻetau mate. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata pea mo e toʻutangata. Teʻeki ai ke fakatupu e ʻunivēsi ko eni mo hono nāunau, naʻe muʻa noa pē ʻa e ʻAfiona. Tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hao kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai pē ʻi ai hao ngataʻanga. Naʻa ke ʻi he kamataʻanga, pea naʻa ke ngaohi e ʻunivēsi ko eni ʻi hoʻo maʻimoa, ʻo fakatatau ki ho finangalo, ʻo aʻu hoʻo ngaohi ʻa e tumutumu ʻo e meʻa naʻa ke mahuʻingaʻia ai ke ngaohi ha faʻahinga meʻa tatau tofu pē mo e ʻAfiona. Pea ke finangalo lelei ai ke ke ngaohi kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. Talamai naʻa ke folofola pē koe ki hoʻo meʻa fakatupu, kae tālunga kimautolu naʻe tō kakava ʻa e ʻAfiona. ʻI hoʻo maʻumoa ʻuliʻi naʻa ke hanga ai ʻo ngaohi ho toʻukupu ʻaki kimautolu. Ngaohi ʻe ho toʻukupu kimautolu. Talamai naʻe ngaohi pē ia mei he meʻa mate ko e efu. Ka naʻe mahulu hake meʻa mate, ko ia e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻEmau vakavakai holo kiate kimautolu. Ko e ʻīmisi ʻOtua. Ko e ʻīmisi ʻo e ʻAfiona. Kae vaetuʻua ʻa e vā ʻo e meʻa naʻa ke ngaohi ki ho ʻīmisi pea mo e ʻAfiona. Hangē ʻoku mele ʻa e feohi. Ko e hā ko ʻemau sītuʻa ke fai homau loto mo ʻemau fakakaukau. Pea mau ʻalu he hala ʻo e mate taʻengata he angahala. Pea talu mei he ʻaho ko ia ʻe ʻOtua, mo e hangē kuo hoko ʻa e mate ko ha fuʻu mafi ia. Ke hangē ʻoku pule fakaleveleva he ʻunivēsi ko eni. Mei he ʻaho naʻa mau sītuʻa ai he angahala. He ʻoku talamai he ʻaposetolo he tohi ʻa Hepelū, naʻe moʻua e tangata he kakano mo e toto. Pea naʻe moʻua ai foki pea mo e ʻAfiona. Naʻe hoko mai ʻa e ʻAfiona ʻo ʻai kakano mo e toto he taumuʻa pē taha, ke fakangata e mafi ʻo e angahala, ʻo e mate. Ke mahino ki he mate ko e fuʻu peʻe ia. He kuo ikuna ʻa Kalaisi ʻi Kalevale. Pea mo fakatoka. He naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia naʻe mafi e mate mei he kamataʻanga. He naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha naʻe foki mai. Naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha naʻe foki mai. Pea hangē ai ki he mate kuo pule fakaleveleva. ʻOku ʻi ai hono mafi. Kae tā koā. Kae tā koā. Ko koe pē taha ke hanga ʻo veteki hono ivi. Pea mo e meʻa ko ē naʻa ne tuʻu ʻaki. He talamai, hangē ko e lēsoni, hangē ko e folofola ke fakamanatu kiate kimautolu he lau ʻa e ʻaposetolo ki he kakai Hepelū. Naʻa ke moʻua mo koe he toto mo e kakano he foʻi taumuʻa pē taha. Ke ke haʻu ʻo faʻoa e kī ʻo e mate. He ko e tokotaha naʻe pule he naʻa ne maʻu e kī ʻo e mate ko e angahala. Ka naʻa ke hifo ki Hētesi ʻo hamulele mai e kī ko ia. Ke mahino kiate kimautolu, mau muimui mo mau fakaava homau loto ke mau tali ʻa e ʻAfiona ke ʻEiki mo Pule ʻi heʻemau moʻui. ʻI hoʻo toʻo ʻa e kī ʻo e mate mei angahala. Pea ke foki mai ʻo ikuna ʻa faʻitoka, ikuna noa ai kimautolu mau muimui he ʻAfiona. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻe ʻOtua. He ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni ʻo ʻemau fononga. Ko ʻemau kiʻi fononga ko e taimi nounou, hangē ko e Saame ʻoku mau punake ai. ʻIkai ke mau fakaanga he fakafoa e kiʻi fānau. Kiʻi taʻu pē ʻe 20 nai ʻenau feohi. Nounou ʻaupito ʻe ʻOtua. Nounou ʻaupito. He ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga eni. Ka ko e kamataʻanga eni. Hoko ʻa mate ko e kamataʻanga ia e feohi taʻengata ʻo e ʻAfiona. Ka mo e meʻa fakatupu ko ē naʻa ke ʻānaua ke mo feohi mei he kamataʻanga ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Ko e toki kamata eni. ʻa e feohi ko ia. He ko e hū atu ko ia kia mate, ko e feohi ia pea mo e ʻAfiona ʻo taʻengata. Fakafetaʻi, mau fakafetaʻi. He ʻoku talanoa mālie ʻa e ʻalunga homau founga ʻi taimi, ke ne hanga ʻo ʻomi kiate kimautolu ha pole, pea mau fai tuʻutuʻuni fakapotopoto kiate kimautolu lolotonga ʻemau maʻu faingamālie. Ke mau ʻilo kuo ke ʻosi ikuna ʻa mate. Ka ʻi hoʻo ikuna, ʻilonga ia ʻoku ne maʻu koe Kalaisi ke ʻEiki mo Pule ʻi heʻene moʻui, ikuna noa pē he foʻi ikuna ʻe taha. Fakafetaʻi ʻa koe, mau maʻu ha ʻOtua ko e mafi, kae mahino ki he mate ko e fuʻu peʻe. Fakafetaʻi atu, fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Mau ʻi heni he meʻa tatau. Ke hanga ʻo toʻo atu ʻa e kupu, ʻa e kupu e fāmili, ko e faʻē, ko e uaifi, kupu e siasi, ʻEiki, ke toʻo atu. Kae mahino pē kiate kimautolu, ʻoku ʻikai ko e ngata ʻene fononga. Ko e kamataʻanga ia ʻa e feohi taʻengata pea mo e ʻAfiona. He ka tonu ʻemau fokotuʻutuʻu mo e fai tuʻutuʻuni ʻoku mau fai taimi, ʻe tonu ʻa e feohi pea mo e ʻAfiona. He ʻikai ke mau toe foki mai ke fokotuʻutuʻu mo toe fakaleleiʻi ha meʻa, mole ke mamaʻo. Neʻineʻi fakafoa taivasi. ʻEpalahame, tukuange muʻa ke u foki ʻo tala ki siʻoku fāmili mo homau siasi ʻa e meʻa ʻoku hoko he tafaʻaki ko eni. He ko e feohi tā ko ē, ko ʻetau feohi, ko e feohi taʻengata. Ka nau pehē ʻe au, ko e momona e moʻui, naʻa ku toki haʻu mei ai. ʻOtua ē, mau fakafetaʻi lahi atu ki he ke akoʻi kimautolu. Pea ke ʻai ke mau teki ʻi heʻemau maʻu e faingamālie. Ke fakapotopoto ʻa e meʻa ʻoku mau fili ki ai. ʻOtua, mau fakafetaʻi ko ia ko hoʻo finangalo lelei ke ʻomautolu he pongipongi ni. ʻEiki ē, mau lotu ki he ʻAfiona. ʻOtua, ʻikai ke toe ʻaonga ha meʻa ki heʻene kaunanga, ka ko mautolu. ʻOsi taʻataʻalo mai ia, taʻataʻalo mai kiate kimautolu, ki he uitou, pea mo e toenga e kiʻi fānau, fāmili ē pea mo e siasi. Hangē ko e meʻa ʻoku mau faʻa fanongoa, ko mautolu te mau hū atu ki he feituʻu ʻoku ʻi ai. Pea ʻi heʻemau ʻalu, ko e ʻalu ke feohi taʻengata pea mo e ʻAfiona. Fakafetaʻi, he kuo ke ʻomi homau tala, te mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, ka mau utu ʻi he kauvai ko ena. ʻA e kauvai ko ena, ha loto naʻe poto makatuʻunga ʻi he tonu ʻemau fili naʻe fai. Fakafetaʻi ʻOtua. Tala mai ʻoku ʻikai pē ke toe ai ha meʻa, ʻikai ke lava ʻe he siasi, ʻikai ke lava ia ʻe homau tukufakaholo, ʻikai ke lava ia ʻe homau lakanga, pe ko e hā pē ha toe meʻa hala ʻataʻatā. Ko e ʻAfiona pē. He tala mai ʻe Sione vahe 14 veesi 6, ko koe ʻa e hala, ko koe ʻa e moʻoni, pea tā ko e kauvai ʻe taha, ko koe pē ia. Ka ʻi heʻemau maʻu ʻa e ʻAfiona, tala mai Sione vahe 1 veesi 12, ke ʻomi ʻa e totonu, pea mo e pasipoti pau ʻaupito, ʻaupito, ʻi he taha kotoa pē te ne maʻu ʻa e fonua talaʻofa ko ia. He ʻoku ke ʻosi fakamafaiʻi kimautolu ke mau haʻu mei he pōpula, hangē ko e lau ʻa Paula, ke mau haʻu ko e tamaohi Pea ʻikai ke ngata heʻemau hoko ko e tama ohi, mau maʻu ʻa e ʻAfiona ki loto ki heʻemau moʻui. ʻIkai ke mau kei ohi, ʻikai ke mau kei pōpula, ka mau hoko ʻo ʻea fakataha pea mo ho ʻAlo ki ho taloni tāpuhā. ʻOtua, anga fēfē ʻemau taʻimālie he fuʻu faingamālie pea mo e tāpuaki ko ia. Fakafetaʻi muʻa. Mālō, mau sītuʻa pē ʻo fai ko homau loto. Ka ko e kelesi ʻa e ʻAfiona ke hanga ʻo fakaai pea ke ʻomi ai homau faingamālie. Tokoni mai ke mau tui, mau pauʻia. ʻOtua, ʻai mau hanga ki he ʻAfiona. ʻE fakamālō atu hoʻo kaunanga. Vaʻa taimi naʻa ke fakaʻatā ai ke mau feohi ʻi he loto fāmili, ʻi he siasi. ʻEiki ē, ʻuna mai ʻEiki e toenga ʻo e fāmili pea mei he ngaahi feituʻu kotoa pē he ope. ʻO mo mātuʻa, mo e kupu fekauʻaki. ʻEiki, ka mau fakafetaʻi. ʻEiki, ke ʻave ho kaunanga, kae tuku mai taha, ko e ʻAfiona, ko e fetongi tuʻunga ia ʻo siʻi Pelesiteni ki he fāmili pea mo e siasi. Mau lotu ki he ʻAfiona, fai tāpuekina e taha kotoa pē. Ke mau maʻu tonu ʻa e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ho Laumālie, ʻEiki, he fononga ʻoku mau fai ko eni. Mau lotu ki he ʻAfiona, fakafetaʻi, ʻosi eni e uike ua ʻemau feohi. ʻEiki, ka ke hanga ʻo lilingi hoʻo folofola ʻi homau ngaahi loto fale. Tokoni mai ʻEiki, ke mau toʻo ʻa e koloa ko ia. ʻEiki, tukulotoʻi ia ʻi loto ʻi heʻemau moʻui. Pea ʻikai ke mau kei hoko ko ha kakai ʻoku fanongo, fanongo, fanongo. ʻEiki, ka mau fanongo pea talangofua fai ki ai. ʻOtua, mau lotu ki he ʻAfiona. ʻEiki, e fakamāʻopoʻopo ngāue ʻoku mau fai he pongipongi ni. ʻOtua, mau momoi atu e uitou mo e fānau. Tuku atu ki he ʻAfiona. ʻOtua, ke ui ho kaunanga ka ke tuku mai fānau ke tauhi. ʻIkai ke ngata pē ʻi he fāmili tonu, ka ko e taha kotoa pē ʻi loto fale ni, ʻoku ʻalu ʻo moʻua ki he fānau ko eni ki he ʻAfiona. ʻEiki, he ʻoku ke tuku ʻi homau lotolotonga pehē ki siʻi uitou mo e fāmili. ʻEiki ē, pea mo e siasi, mau tuku atu ki he ʻAfiona. ʻA e folofola ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e pongipongi tuku ʻo kimautolu pea mo e kaunanga ko eni. Tuku ke fakatoukatea e tūtuuʻi, kae pehē foki ki he tānaki ʻoku fai. Tau hokohoko atu, fakakakato pea tuku ai pē ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Tāpuhā ho huafa ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko ia ʻemau lotu mo e fakafetaʻi lahi. Fai kotoa pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. lēsoni ʻuluaki ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e houa ni, ko e lēsoni manakoa ʻa e kaunanga ʻa e ʻEiki, ʻoku pehē hono fakalea. Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukomuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. Ko hoku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko hono ʻuhinga ē ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē he teleʻa ʻoku maluʻaki ʻa e mate, heʻikai te u manavahē ki ha kovi. He ko koe ʻoku ma feohi. Ko e sio tokoto mo e ʻakau ʻoku ne fakafiemālieʻi au. ʻOku ne teuteu maʻaku ha tēpile. Ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻOku ne pani lolo hoku ʻulu, ʻoku ne mahuohua ʻa ʻeku ipu. Tā toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku hā ia ʻi he Kosipeli Luke vahe 16, veesi 19 ki he 31 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko eni, tokua ko e tangata ʻe taha naʻe koloaʻia, pea naʻa ne ʻai maʻu pē ʻa e kofu kulokula mo e līneni mahuʻinga, pea ne kai kātoanga ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ʻi ai mo ha motuʻa masiva, ko hono hingoa tokua ko Lāsalosi. Kuo lī atu ia feʻunga mo e hūʻanga ʻo e fale ʻo e matāpule, ko e tokotaha naʻe papala fuʻu. Pea fakaʻamu ia ke ʻomi ʻa e ngaahi meʻa naʻe ngangana ʻi he tēpile koloaʻia. Leva ko. Ka ko e fanga kulī foʻi, te nau ʻomi ʻo ʻimuhi hono papala, pea faifai ʻe pekia e siʻi masiva, pea fata ʻe ia ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Pea pekia foki e matāpule koloaʻia. Pea tanu. Pea ʻi heʻene ʻi Hētesi, naʻa ne hanga hake ke vakai, he kuo ne moʻua ʻi he ngaahi mamahi. Pea ne ʻilo ʻa ʻEpalahame ʻoku nofo mamaʻo atu pea mo Lāsalosi ʻoku faʻaki ʻi hono fatafata. Pea kalanga ia ʻo ne pehē, ʻAlā ʻEpalahame, ʻaloʻofa kiate au, mo ke fekau mai ʻa Lāsalosi ke ne unu hono muʻa tuhu ki he vai, mo fakamokomoko hoto ʻeleʻota ni, he kuo u mamahi ʻi he afi. Ka ka pehē ʻe ʻEpalahame, Ngāʻata, manatu naʻa ke maʻu kātoa ʻa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui, pehē foki naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi. Ka ko eni, ʻi he potu ni, ʻoku ne maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. Kae ʻumaʻā, ʻi he vahaʻa ʻo mautolu mo koe, ʻoku ʻi ai ha fuʻu vanu, kuo maʻumaʻuluta hono fokotuʻu, koeʻuhi ke ʻilonga kinautolu ʻoku fie ʻalu atu mei heni kiate kimoutolu, ke ʻoua te nau lava. ʻUmaʻā ha laka mai kiate kimautolu ki hena. Pea tali ʻe ia, Kapau ko ia, pea ko ʻeku kole kiate koe, ʻAlā, ke ke fekau ia ki he ʻapi ʻo ʻeku ʻeiki. He ʻoku ʻi ai hoku fototehina ʻe toko nima, koeʻuhi ke ne lea fakapatonu kiate kinautolu, ke ʻoua naʻa toe haʻu mo kinautolu ki he potu fakamamahi ko eni. Ka ka pehē ʻe ʻEpalahame, ʻOku nau maʻu pē ʻa Mōsese mo e kau palōfita. Nau tokanga muʻa ki he ngaahi tohi ni ko ia. Ka ka pehē ʻe ia, Fakamolemole ʻa ʻEpalahame, ka ʻo kapau ʻe ʻalu ange ha taha ʻiate kinautolu kuo pekia, kuo pau te nau fakatomala. Ka ka tali ʻe ia, Kapau ʻe ʻikai te nau tokanga kia Mōsese mo e kau palōfita, ʻe ʻikai fakalotoʻi kinautolu, neongo ʻe toe tuʻu ha taha mei he pekia. Ke tāpuekina ʻe he ʻEiki e folofola. e kole ke hūfanga ʻi he fakatapu kātoa mo au ke fai atu ha kiʻi piokalafi nounou ʻa e kolomatua. Ko e hingoa ʻo e faʻē ko Meliane Pesite Tamale. Ko e faʻē naʻe mali kia Langi Tomasi Leini Tamale. Naʻe maʻu ai ʻena fānau ʻe toko nima, ko au pē lahi, pea hoko ʻa ʻAtelaite, Siaosi, ʻOfa pea mo Silatou. Ko e ongo mātuʻa ʻa e faʻē ko ʻOfahemoʻoni mo Sione Silatou Tautuiaki. Ko e ongo mātuʻa ʻa e tamai ko Litia mo Siaosi Kaihau Tamale. Ko e mālōlō ʻeku faʻē ko ʻene taʻu 41 pē. Fakamālō atu ki he siasi mo e fāmili hono kotoa, homau ngaahi ʻofa mo e lotu. Ko ia pē, mālō. Kole ke mou meʻa tonu ke tau hiva ʻi he 394 ʻo e himi. ʻOku lau ʻe he malanga ʻi he tohi naʻa ne fai, ʻoku vahevahe ʻaho ki he ngāue ʻa e kakai. ʻAho ke moʻui, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke mamahi, pea toki fiefia. Ko eni ke tō taʻu, ke tau utu pea mui. ʻOku lau ʻe he malanga ʻi he tohi naʻa ne fai, ʻoku vahevahe ʻaho ki he ngāue ʻa e kakai. Ko e ʻaho ke moʻui, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke mamahi, pea toki fiefia. ʻOku tuʻu pē ʻi he tohi, ko e tenga te te tō, ʻe te utu pē ko ia. ʻO ka hoko mai ʻa e pō, ka lelei pē ʻete tenga ʻe lelei hono fua. Ka ka kovi pē ʻa e ngāue, te te kai pē ʻa nua. ʻOku tuʻu pē ʻi he tohi, ko e tenga te te tō, te te utu pē ko ia. ʻO ka hoko mai ʻa e pō, ka lelei pē ʻete tenga ʻe lelei pē hono fua. Ka ka kovi pē ʻa e ngāue, te te kai pē ʻa nua. Ko eni ke tō taʻu. Ko eni ke tō taʻu. Ko eni ke tō taʻu. Ka tau utu pē ʻa mui. Veesi fakaʻosi, Tamasi ke ngāue hake, kuo hopo pē ʻo laʻā. Talavou hohaka ngāue, vakai kau ʻatā. Nimanima e motuʻa, kuo ofi pē ke tō. ʻE taukave pē kei ʻaho, ʻo ka tuli mai ʻa e pō. Tamasi ke ngāue hake, kuo hopo pē ʻo laʻā. Talavou ke hanga ngāue, ʻe vakai kau ʻatā. Nimanima e motuʻa, kuo ofi pē ke tō. ʻE taukave pē kei ʻaho, ʻo ka tuli Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻaʻana ʻa e foaki, pea ʻoku ʻaʻana ʻa e toʻo. Tapu mo e fānau ʻa houʻeiki. Tapu pea mo e taki ʻo e feʻanga, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu. Fakatapu ki he fahu. Fakatapu atu kia Vakalahi, kae ʻumaʻā Falemaama mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā ʻa e fāmili. Fakatapu atu ki he sētuata kae ʻumaʻā e siasi. Pehē foki fakatapu atu ki he kaungā maheni kotoa pē ʻo e pekia, ʻa ia ʻoku tau kaungā kau fakataha he feohi ʻo e houa ko eni. ʻOku ou fakatapu makehe kia Meleane Pesite Tamale, kaunanga ʻa e ʻEiki, ko e uaifi, ko e faʻē, ko e kaungā pilikimi. Ka kuo aʻu ʻene fononga, pea kakato e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua kiate ia. Fakatapu foki makehe heni ki he uitou Tōmasi, kae ʻumaʻā fānau. Tuku muʻa ke ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku toe siʻi e taimi. Ka tuku ke u ngāue pē ha ngaahi miniti. Ke u ngāueʻaki ʻa e faingamālie ko eni ke fakamonū ʻo koloa ʻe kau ʻe kaungā fakahekeheka ʻo e fale kelekele ʻo e kaunanga ko eni. Teʻeki ke fai ha kiʻi poupou nounou he houa ko eni, ʻoku ou fie ʻoatu pē ha kiʻi manatu melie ki he kaunanga ni. ʻOku ou manatu ki he ʻalunga ʻo e fonongaʻanga ko eni, talu hono fakataha ʻe he ʻOtua Tōmasi kae ʻumaʻā Pesite, ke mau kaungā fononga fakataha he moʻui ni, pea mo mau kaungā kulupu tisaipale fakataha pē, pea mo e kaunanga ʻo aʻu ki heʻene mate. Taimi lahi ʻemau ngaahi feohi naʻe fai takai he ngaahi ʻapi. Naʻa ne tapu pea mo ia, naʻa ne efi pē ʻene fānau ki he feituʻu kotoa pē naʻe fai ai ʻemau kulupu tisaipale. Pea aʻu ki he taimi kuo ʻikai ke kei lava ʻa e kaunanga ni, koeʻuhi ko e putuputu ʻo e polokalama ʻa e toketā ʻo fakatatau ki he taʻau ʻo ʻene fononga. Pea mau lele atu ʻo fai ʻemau feohi hono loto fale. Kae aʻu ki he tuʻunga ʻoku ou fakatokangaʻi fuʻu faingataʻaʻia ʻaupito. Naʻa ne loto ʻaki ke fai ange ʻa e feohi ki hono loto fale. Kau laveʻi ko e ʻosi pē ʻene dialysis, ko e hū pē mei he loki ʻo tangutu he feohi. Pea u laveʻi e taʻefakapotopoto, he koeʻuhi ʻoku fuʻu vaivai hono sino. Fiemaʻu ʻa e mālōlō. Ko ia ne hiki leva ʻemau feohi ʻo fai takai pē, kae lahi ange pē ʻa e toki ʻaʻahi, pea mo e talanoa telefoni pē ki he kaunanga, ʻo aʻu ai pē ke ne hiki ʻene fononga. Kae kehe, Pēsite, fakafofonga atu, ʻikai ko e groupe Tisaipale pē, ka ko e siasi. Fakafofonga atu, faifekau taki ʻo e moʻui foʻou ʻia Kalaisi, fakafofonga atu e vahefonua ʻAositelēlia. ʻA e fakamālō kiate koe ʻi he fakamoʻoni naʻa ke fai ʻi hoʻo tauhi ʻOtua pea mo hoʻo tauhi ʻEiki. ʻOatu ʻemau ʻofa, Folaua, Meleane Pēsite Tamale. Kae ʻi ai ha kiʻi veesi poupou ʻoku ou fakaʻamu pē ke tō he houa ni. Koeʻuhi pē ko e taimi ʻoku toe, ʻoku ou fie ngāueʻaki pē lēsoni hono ua naʻe lau, ko e 25 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Ka ka pehē ʻe ʻĒpalahame, Ngāʻata, manatu naʻa ke maʻu kātoa ʻa hoʻo ngaahi meʻa lelei ʻi hoʻo moʻui. Pehē foki, naʻe maʻu ʻe Lāsalosi ʻa e ngaahi kovi. Ka ko eni, ʻi he potu ni, ʻoku ne maʻu ʻa e fiemālie, ka ko koe ʻa e mamahi. ʻI he lēsoni manako ʻa e kaunanga mo e veesi naʻa ne tuʻulotoʻi ʻi heʻene moʻui, ʻa e ʻuluaki ʻo e veesi, Saame 23, pea ko e ʻuluaki ʻo e veesi, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Kae ʻi ai ha kiʻi fakakaukau ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu. Pea kapau ko e meʻa pē te ke kuku ʻi he houa ko eni, ʻo ʻai kona atu ke foki pea mo ia, pea mei heʻetau feohi ʻoku pehē ni. Ko Sīsū, ko ia tokotaha pē ʻa e ʻamanakiʻanga ʻo e moʻui taʻengata. Fakapapauʻi ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi ʻi hoʻo moʻui. Kolose vahe ʻuluaki, pea ko e 27 ʻo e veesi, poupou ki ai e ongo veesi naʻa ku lave atu ki ai, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea konga kimui. Ko e ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, ko e fakaʻamanaki ki he langilangiʻia. Ko e ʻiate kimoutolu ʻa Kalaisi, ko e fakaʻamanaki ki he langilangiʻia. Ko e ʻaho eni ia kuo pau, ko e ʻaho kuo papa, ko e ʻaho kuo mahino. ʻIkai lava ha taha ia ke hola ka mei he ʻaho ko eni. Kuo pau, he kuo ʻosi tala he folofola pea tuʻutuʻuni ʻa e ʻaho e fanauʻi, pea mo e ʻaho ʻo e ui ke hiki atu pea mei he māmani ko eni. Ko e palopalema ʻoku tau fetaulaki pea mo ia, ʻa e ʻikai ke tau pule ki he ʻaho ko ia. Ke tau fili ʻa e ʻaho ke tau hiki atu ai pea mei he nofo ko eni. Pea ʻasinga ai ʻa e ʻikai ke tau pule ki ai, mo e ʻikai ke tau ʻilo ʻa e taimi. Pea faingataʻa leva kiate kitautolu ʻa e hanga e fonongaʻanga ʻo taimi. Ka mahuʻinga ʻa e lotu naʻe fai ʻe Mōsese ʻi he 90 Saame, pea ko e 2 e veesi, 12 e veesi, ʻa ē naʻe lave ki ai e lotu ʻanenai. Ako mai ke mau faʻa fakafuofua homau ʻaho. Koeʻuhi ka mau utu ha loto ʻoku poto. Ha loto ʻoku teuteu he taimi kotoa pē. Ha loto ʻoku ne ʻilo ʻa e fonongaʻanga ʻo taimi mo e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Ke hangē ko e akonaki ʻa e ʻaposetolo, ke ʻoua naʻa faifai ange pea hili ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni, pea hā, maʻu e koloa. Hangē ko e talanoa ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he pongipongi ni. ʻA e koloa ia, ʻikai kātoanga, teunga fakatafuʻufuʻu, mamafa mo tuʻumālie. Kae ngalo ʻiate ia ʻa e meʻa mahuʻinga taha. Ngalo ʻiate ia. ʻIkai ke ne maʻu ʻa e poto fakapotopoto, ʻa e loto ʻoku poto. Ke ne ʻilo, ko e ngaahi meʻa kotoa ʻoku puke ki ai ʻene moʻui, pea femoʻuekina ki ai hono taimi, mole ki ai ʻene paʻanga. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē ia, ʻikai lava ha taha ia ke ʻalu pea mo ia ki faʻitoka. Pea taumuʻa ia ko e ʻikai lava ke ʻalu mo ia ki faʻitoka, ʻoku lava ke fakatau ʻaki ia ʻa e passport ki he moʻui taʻengata? ʻIkai. Fakatokanga ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 21 veesi 34 ki he 36. Pea ʻi he hiki ko ē ʻa e ongo veesi, ʻa Molitoni, ʻoku ne hanga ʻo fakalea ʻaki ʻa e lea ko eni. Lamasi kimoutolu, telia naʻa taʻomia homou loto ʻi he faʻa kai, ʻi he faʻa inu, ʻi he faʻa lotomoʻua ki he moʻui ni. Lamasi kimoutolu, telia naʻa taʻomia homou loto, ʻuhinga, naʻa fonu, fokotuʻutuʻu homou loto ʻi he ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni. ʻI he hiki ʻe taha ʻo e Tohi Tapu faka-Tonga, ʻi he paaki ʻe taha ʻoku ne pehē: Vakai naʻa faifai pea mou fuʻu femoʻuekina he faʻa kai fakaafe mo e ngaahi felihaʻa ʻo e nofo. Pea hoko mai ʻa e ʻaho fakamui ʻo hangē ha tauhele, pea maʻungatāmaki ai kimoutolu. Fanongo ki he fakatokanga ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū. Tokanga ki he ngaahi femoʻuekina ʻo e moʻui. Naʻa ne hanga ʻo taʻotaʻo hotau loto. Pea ʻikai ke tau ʻilo ʻa e meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau fai. Pea maʻungatāmaki kitautolu ʻe he ʻaho pehē ni. Maʻungatāmaki. Koeʻuhi he naʻe ʻikai ke tau teuteu ki ai. Tau lau ʻi he talanoa maheni ko eni ʻia Mātiu vahe 25, veesi ʻuluaki ki he 13. ʻA e ako ʻoku ʻomai he talanoa ko eni, ʻa e talanoa ʻa e kau tāupoʻou poto mo e kau tāupoʻou vale. Ko ia ko ē naʻe fai fakapotopoto, naʻe hā, naʻe teu ʻene lolo, pea nofo pea mo e ʻamanaki pea mo e fakatuʻamelie ki he hoko mai ʻa e ʻeiki taʻane. Kae hā, nautolu naʻe fakavalevale. ʻIkai ke nau teuteu. ʻIkai ke nau nofo ʻamanaki. ʻIkai ke nau nofo ʻo tali ki he hoko mai ʻa e ʻeiki taʻane. Ka nau femoʻuekina. Pea hoko mai ʻa e ʻeiki taʻane, kuo maʻa ʻenau lolo, kuo mate ʻenau maama. Hū ʻa ia naʻe fakapotopoto. Pea tāpuni e matapā, pea kamata e kātoanga. Talamai ʻe he punake ko e tōmui he ʻikai lava. Ko ia ʻe Sīsū, ʻa e lea ko ia ʻia Mātiu vahe 26 veesi 41. Mou leʻo mo lotu ke ʻoua naʻa mou hū ki ha ʻahiʻahi. Kaungā Kalisitiane, tau fanongo he talanoa ko eni. Naʻe lau ʻi he talanoa hono ua, pea tau maheni pea mo e talanoa ko eni. ʻA e talanoa ʻo e tangata tuʻumālie, pea telia ʻoku ui ko Taivasi. Pea mo e tangata kolekole, ʻa ia ko Lāsalosi. fakakoloaʻia, kai kātoanga, teunga fakatafuʻufuʻu. He ʻaho kotoa pē, ko e fakalea ko ē ʻa e folofola, maʻu pē, he ʻaho kotoa pē. Kae fakaʻofa ʻa e talanoa ʻo e tangata kolekole. Fakamatala e folofola, naʻe lī atu pē. Fanongo ki he lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ki he tangata ko eni. Naʻe lī atu pē. Feʻunga mo e hūʻanga ʻo e fale ʻo e matāpule tuʻumālie. Pea ʻāsili ai, ko e tokotaha naʻe papala fuʻu. Pea fakalea ko ē ʻa e folofola, ke nofo he hūʻanga ʻo mamata atu ki he kai kātoanga. Ngangana ngaahi momo pea mei he tēpile ki lalo, pea fakaʻamua atu hono loto. Pehē ange mai, ko e momo ʻoku ngangana, te u maʻu mai ke u ʻinasi ai. Kaunanga ko eni, huhu ki hoku loto. He naʻe hangē tofu pē ko e tokotaha ko eni. ʻEne fakaʻamua he taimi lahi. Pea mau feinga, naʻa mau ha faingamālie ke ne lava ʻo maʻu e ngaahi faingamālie ke dialysis toto, ke tokoni ki heʻene moʻui. Ko e ngaahi faitoʻo naʻe ʻange kiate ia, ko e mālohi ʻofa ʻa e tokotaha. Tohi he faitoʻo he toketā ko e meʻa expire. Neongo ʻoku teʻeki ai ke expire ka kuo ofi ki he taimi ko ia. Ka naʻe hangē ha tufitufi, ha toetoenga, ha momo. ʻA e meʻa naʻe fai ʻaki e fononga ʻa e kaunanga ko ē. ʻEne fakaʻamua mai. Pea hangē mai ke maʻu e ngofua nofo fonua, kae lava ke u kau he ʻinasi ʻo e dialysis toto. Mahalo pē kapau naʻa ne maʻu e faingamālie, heiʻilo, ka ko e fokotuʻutuʻu pē eni ʻa e ʻOtua. Ko e faingamālie eni ʻe ava mai, pea ʻave ki he falemahaki, ko e teu ia ke fakaʻatā atu e laine dialysis toto. ʻO talamai he taʻehāmai, kuo feʻunga hoʻo mamahi. Kuo feʻunga hoʻo pilikimi. Kuo kakato ho takainga tohi. Haʻu ā ki he feohiʻanga fiefia. ʻIkai ha mamahi, ʻikai ha tangi. Ka ko e hiva fakafetaʻi haleluia ʻi he ʻalofi ʻo langi. Talanoa siʻi Masivanu, mālie e anga hiki he folofola. Hiki ko ē naʻa nofo ʻi taimi, pea tomuʻa hiki mai ʻa e anga e tuʻunga ʻo e tangata koloaʻia. Taimi kuo na mālōlō ai pea mafuli ʻa e anga hiki ʻo e tohi, ʻo ʻuluaki fakamatalaʻi mai ʻa e mālōlō ʻa siʻi Masivanu. Taimi pē naʻe mālōlō ai, ʻikai toe hanga ʻe he Tohi Tapu ia ʻo hiki mai pe naʻe tanu. Kae hanga ʻe he Tohi Tapu ia ʻo fakamahino mai. Taimi pē naʻe siʻi mālōlō ai, fata ʻe he kau ʻāngelo hangatonu ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Ke fakamahino, neongo naʻe papala, neongo naʻe ʻemo he fanga kulī hūfanga he fakatapu, neongo naʻe fiekaia, naʻe lī pē he matapā. Ka ko e tokotaha naʻa ne ʻilo, naʻa ne maʻu e loto fakapotopoto. Naʻa ne tui fakataha pea mo ʻĒpalahame. Pea ʻaho e mate. Ko e ʻaho e fakalāngilangi. Ko e ʻaho e foaki pale. Fata ʻe he kau ʻāngelo ʻo ʻave ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. Kae mate koloaʻia, ʻe fakalea he folofola, tanu. Pea pehē mai leva, pea ʻi heʻene ʻi Hētesi. Tanu pē hangatonu ki Hētesi. Fanongo kaungā Kalisitiane. Tautolu eni ʻoku tau kei moʻui, ʻosi mālōlō, tapu pea mo e kaunanga. Kuo ne hiki atu ia pē mei heʻetau feohi. ʻOku mahuʻinga kiate kitautolu ke tau fakatokanga ki he talanoa ko eni. Neongo pe ko e hā ʻa e taʻau ʻo e fononga, ka ʻoku ke mahamahaki, sai pē ia. Ka ʻoku ke masiva, sai pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu ha pepa nofo fonua, sai pē mo ia. Hā pē tukunga e fonongaʻanga, tokanga. Tokanga ke ke maʻu ʻa Kalaisi ki ho loto. He ko ia e fakaʻamanakiʻanga ki he langilangiʻia. Ko e langilangiʻia ko e moʻui ʻa e ʻOtua. Ko e moʻui langilangiʻia, ʻa e moʻui ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia naʻa tau fanongo ki ai he lotu kamata. Ko e moʻui ʻoku taʻengata, ʻoku lau ʻitāniti. Ko e moʻui langilangiʻia ia. Pea ke tau aʻu ki ai, ʻosi talamahino ʻe Sīsū he Kosipeli, ʻikai lava ha taha ke ʻalu ki he Tamai, ka kuo pau ke ne fou mai ʻiate au. He ko au pē ʻa e hala, moʻoni, ko au pē ʻa e moʻui. Toki ʻā e mata ʻo e tokotaha ko eni heʻene aʻu ki Hētesi. Toki ʻā ange ʻa e faingamālie ke ne maʻu e loto fakapotopoto, ka ko e tangi fai pē mei he ʻate. Naʻe ʻikai ke taʻefanongo ia ki he folofola, naʻe fanongo pē ia ki ai. Naʻe ʻikai ko ʻene ʻalu ki heli koeʻuhi ko ʻene koloaʻia. ʻIkai. Tui foki e kau kakai Siu, ko e tuʻumālie ko e fakaʻilonga ia ʻo e tangata lotu lelei. Hanga leva ʻe Sīsū ʻo fai e talanoa ko eni ke fakamahino ki he kakai Siu, ʻoku ʻikai ko e tuʻumālie, pea ʻoku ʻikai ko e tuʻutāmaki. ʻOku ʻikai ko e moʻui lelei, pea ʻoku ʻikai ko e mahamahaki. Ko e ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e tokotaha ʻoku tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e tokotaha ʻoku tui ki he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻā hake ʻa e fuʻu koloaʻia ni. Ne kole ʻe ʻĒpalahame, fekau muʻa ʻa Lāsalosi. Kiʻi tipi pē hono tuhu ʻi he vai pea ʻomi muʻa ʻo fakalave mai, hūfanga fakatapu, ki hoku ʻelelo. Ko e potu ni fuʻu vela fakauliulia. Pea ʻoku ou aʻusia e mamahi lahi. Ko e moʻui kuo fakaʻiseʻisa mai ʻe ʻĒpalahame. ʻIkai ke lava feʻuiʻaki. Kuo maʻumaʻuluta ʻa e ʻā vahevahe kuo langa ʻi he vahaʻa ʻo ʻeni mo ʻena. ʻIkai ke lava ke hahaʻu pea mei hena pea ʻikai ke lava ha ʻalu atu. Fēfē muʻa ke fekau pē ke ʻalu. ʻAlu ki he fale ʻo e ʻeiki. Tala ki ai ʻoku ʻi ai hoku fanga tehina ʻe toko nima. Tala ʻe ʻĒpalahame, ʻoku nau maʻu pē ʻa Mōsese. ʻOku nau maʻu pē ʻa e kau palōfita. Talaange ʻe he koloaʻia, tuku muʻa ke ʻalu. He ka toe ʻasi atu ha taha mei he mate, te nau tui. Tala ʻe ʻĒpalahame, ʻikai. ʻE lava fēfē ke nau tui ha toe tuʻu atu ha taha, lolotonga ʻoku ʻikai ke nau tui kia Mōsese pea mo e tohi palōfita. Ko hono fakalea ʻe taha, kuo mou ʻosi maʻu pē ʻa e folofola. Kapau he ʻikai ke mou tui ki he folofola, naʻa mo ha taha toe tuʻu pea mei faʻitoka. ʻO hangē pē ʻoku tau ʻilo, ko Sīsū kuo ne toe tuʻu pea mei he pekia. Ka tokolahi pē kakai ʻi māmani ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki ai. Ka kuo tuku ʻe he ʻOtua e folofola ʻi hotau lotolotonga. Ko e meʻa ke hā? Ke tau ʻilo ai ko Kalaisi pē taha ʻa e ʻamanakiʻanga ki he moʻui taʻengata. Pea kapau he ʻikai ke tau tali ia ki hotau loto pea mo ʻetau moʻui, ʻikai ha ʻamanaki. Te tau hangē pē ko e koloaʻia. Ko e ʻaho ʻetau mate, ko e ʻaho ia hangatonu ki he afi ʻo Hētesi. Kāinga Kalisitiane, kaunanga ko ē, ko ʻene folofola manako ʻa ia naʻa tau lau. Ne kau fakataha pea mo Tēvita. ʻA Tēvita ko e fuʻu tuʻi. ʻA Tēvita naʻe ʻi ai ʻene fuʻu kau tau. ʻA Tēvita naʻa ne maʻu e tuʻumālie kotoa pē. ʻA Tēvita ko ē naʻe tauhi sipi pea anga maheni. He naʻa ne tāmateʻi e pea pea mo e laione. Ka talamai ʻe Tēvita he veesi ʻuluaki, ko hoku tauhi ʻoku ʻosi ʻa Sihova. ʻIkai te u falala au ki hoku tuʻunga tuʻi. ʻIkai te u falala au ia ki heʻeku tuʻumālie, ʻeku fuʻu kau tau. ʻIkai ko ha meʻa ia ʻoku fai ai falala he ʻe malu ai ʻeku moʻui. Ko Sihova pē ʻoku tuʻu ai ʻeku falala. Ko ia pē hoku tauhi. Pea ʻikai te u masiva ha meʻa. Koloaʻia ʻoku ou maʻu, ʻe koloaʻia pē ʻa tuʻa, ka masivesiva loto. Ko e lea ʻa e tangata kuo aʻusia. Pea moʻoni e tala e folofola, naʻe taha hono loto pea mo e finangalo ʻo Sihova. Fili he kaunanga ko eni ʻa e talaloto ʻoku fai ʻe Tēvita. Ko ʻene folofola manako. Neongo e ngaahi vaʻa hala, taʻau e fononga faingataʻa naʻa ne fononga ai, ka naʻe tuʻu pē ʻene falala ʻi he ʻaofinima ʻo Sihova. Taimi lahi, telefoni mai ki ai. Fai haʻane dialysis. Pe ko e ʻosi haʻane dialysis. Fēfē pē Site? Sai pē. ʻOku ne maʻu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. He tatau ai pē moʻui pe ko e mate. ʻOku ʻi ai ʻene fakatuʻamelie. ʻOku ʻi ai ʻene ʻamanaki lelei. Ko e talaʻofa naʻe fai ʻe Sīsū. ʻA e ʻapi ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu pea foki mai ke maʻu ki ai. Ne pau ia te ne maʻu hono ʻapi ʻi he langi. Kāinga Kalisitiane, fāmili, ko e ui ia ʻo tautolu he houa ko eni. Fakaafeʻi muʻa ʻa Sīsū ki hotau loto. Fakapapauʻi ʻoku tau maʻu hotau fakamoʻui. Pea tau fai ʻofa ki he taha kotoa pē. Naʻa ko e Lāsalosi ia kuo tuku mai ʻe he ʻOtua ʻe hūʻanga ki hotau ngaahi loto. Ka tau tāpuni. Ka tau tāpuni. ʻIkai ke tau ʻilo. Ko ʻetau tāpuni ki siʻi masiva, ko e tāpuni ia hotau matapā ki he moʻui taʻengata. Tuku muʻa ʻa Kalaisi ke ne ʻafio hotau loto, pea ke ne fai ʻa e moʻui ʻiate kitautolu. Tau lea fakataha pea mo e kaunanga: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. ʻĒmeni. Ko e himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau feohi malanga pea mo e faʻē Fitani, ko e kaunanga ʻa e ʻEiki. Ko e 520 e himi. 520, ʻoku ou kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Faifai ʻo taka he kolo tapu, hui mahafu ʻo tuku ʻa e tau. Nofo ʻo fakafeʻao he hau, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. ʻE ʻi ai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Faifai ʻo taka he kolo tapu, hui mahafu ʻo tuku ʻa e tau. Nofo ʻo fakafeʻao he hau, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. ʻA ʻene kakai te nau tuʻu ʻi tuʻa, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Tala mei loto ke ʻalu muʻa, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Kuo tāpuni ʻa e matapā, kuo kamata ʻa e kātoanga. Ko e tōmui ʻe ʻikai lava, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. ʻOmi kakai ke nau tuʻu ʻi tuʻa, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Tala mei loto ke ʻalu muʻa, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Fai ki vai ola honau fafanga. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau tofanga. Tauhi he Lami ʻo taʻengata. Holo kotoa honau loʻimata. Te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻE ʻi ai langi ha fuʻu takanga, te ke ʻi ai. meʻakai iiki malaʻe. Ke tau fakaʻamu. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi maʻa mo māʻoniʻoni ʻo hono Laumālie, ke ʻofa tuʻu maʻu ia ʻiate kitautolu kotoa pē he ʻaho ni pea ʻo taʻe hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.